abakun Bitu bantu meses. marumu turumu orerigi kapfa kushemera rwose ninya nakira ndorerigi orerigi murere mutashi Continue. tingu mahi baza nare yakera kari agagezera nabe mutoko babaza kupakira ente tingu mahi omukure abana arakayushi ito mshana kan kuguriye bebero emuwanyi guri nawe tuguriyo amagara gawe shino sheki Will you keep quiet? ndiaho saniwe ndiaho nino namazima kukunda wini ano kimangu nkukunda ningogere nzana You think say they wise? asa nare yangira ngo neja utararaye meno no turi yakwata nari nti kuba ndebo teka ngone ndeba yikore bamutore bangune yarukundo betkande nakugamba neja kugikwaza amanyumba agamba rumu isto bani wajimpa Apostle, we hear of this. abana nibejeje tumine ibiri This church is Lord. nene nti nti tabani wajimpa yoshabaho nigashoma Apostle, we hear of this. nibashoma nibashomera se abanye nibashomera kamwema kampara imwe shabaho nibashomera nkanga imwe mukirwa gato inosente mwana gukani gashomesa abandi kandi bahereza school fees yingi ito tenzari kumunezi netana nene bene bitakwaterine konka mazima kani kunda tinje koriki Continue. mama ko bano ndeba teka ngunani kunda nimbasa kutobungiki kukigambira kana kwikane hona kawande mese Will you keep quiet? ntabwo tinkumanya namba yawe numanga utingira Oh my God. niza kugikwereza konka nakugira kani kunda toreka nkakunyegera mushambo we Child. ninkanta kubasa kumanya uba hari isoha iroko shumi yo kwisoneza kureza entezo noreba orisize tunamanya uba hari isoha ati usibire mukashishe wotaraha ndayiroko mirwaronesha mbanyi nente zasetikire n'abarisa barisize uchono kukoyera meno nyohona kotahori ukunzara kandi nangwa kandi ukuntaho nitere kandi inzura eriyo yagwaho mwitumbi eno nkebiyene ibintu bigumire ntunyowe kani kukunda tushuka mpaho kaki ayambe mazima tinkumanya mbene mazima tinkumanya icyo ncyenda ngumije mwereba nde mbe niyo namushabashini atupije twereba nde niba nakugamba urusha neja kugikwaho nini nyenda ngo beni waginyehera kwiwe yawe kwiwe bampere HP ibiri nimo yagwaho mwitumbi bishoboye wiri kitatu naje hatari izuba nti mutobere wiri kisho muntu n'umushija kana eno mango ndwara mekora kubi uno mazima nkaiwe nshawe ayambe mwentatoguiwe
Iwe. Yandi kama mazima rika kuchini. Takura kunuri. Ichono buru iri una. Mana nyendu iri kunde mana ene ndwara. Ayande mana we. Ndeka mazima. Nwakushanga haha. Sobanshanyo. Kubaranshanyo kasitatoru muhiri nanyi tindu muhiri. Omurur koro murtoche wakazahi. Ano umanda. Betu wende yeye nombasa kana sera. Amboni to kata hana itaha jemsi. Mhere tuunda mhere zempiha. Mene yeye. Tiyaji ramto ashkana. Nti. Nsitujuka ntekatekirizo barungikeje akakutaya irowe n'ubure burungikeje akaganira newe mazima gahanga ngari hashumwitiraho nishamshambo gwa none ngunyongo ugere ntiriya niba uri kuyimpereza abana babasha ikuni hashona nibashanga takirize kuganira yemwe kandi utari yari aha yewe Wana si kumi nubashanga takirize kuganira ente ninywa hariyo buku adawandi besiriyo nakugera eh ntona abana bone baza kucyukwijana bashanga takirize kuganira yemwe atuna ndani kubije nande n'abatuntu sara tuguru kandi beyongereye yewe wanje bambe atuna umenye Beti tatogtoreka izande ndiko bana basimanye bana ntone kubu tona ranganya ukakora Eska wafata ataka wafa nani kunda nyaburo tora matenye ugarike utahe nzira kuzira guwiza ona shirira tuzwe nango bambe wongambire je nisi na eneri y'ubunyati iwe wongambire je konkashona nango tontomndoro byahe inzira kuza kugwa mazima hona nimbangero harhatuma kwa kabiri ujuju kwa manda ntuza kuba twahangwira bambe tunagambira kandi kunda mazima Isino kunda n'ikiwenda kwiga kukunda tutakurizana iwe ona buzima ubu nagenda ntakunyegerera hangana buzima mfe nata asitira kuri cyo kwijana kireba nyenda kukiruka owanyu ego Ntuwe tutatogutoreka nkakunyegera ntanga Amutu bakafarka kare habushan Nanga kumene iwe ego tata Wankabiwa ko ipirho none tutagona ranga bison mundebe samayenje mutataga menje no hawere na after ezere mekere ya baksetka abone bagitahira mu cyuma abone abayanywa are kanjende are tata abaramta ngo kwa mwendo ishe ndakushanga utange magiteka tekiri ego yanje nabaro awush tengumanya tokumanya ego atsinda mbuzo horkumanya abana ija kuyanda urusango utaje tengumanya ngo kutuye twikiriza ine ndabona ko rigeho yanga kumene we mama ego